I've been wheeled up here because I actually knew Dave Martin. Not that many people, because the guy died in 1992, I think it was. In those days, loudspeaker designers were mostly mad. They were crazy people who did weird, strange things. And Dave Martin was no different to the rest of them. Guys like Tony Andrews and Eric Vansno, and that they're all very clever, very crazy, and very nuts. I never forget one time at an AES in Paris, him and John Mayer were having a disagreement. And during this disagreement, Dave picked up his briefcase and threw it at John Mayer, and John Mayer returned it by punching Dave. And they had a full-on fight on the stand. But, you know, like all of the crazy loudspeaker designers, Dave Martin made some amazing product and changed our industry in a way that nobody would have believed. All these years later on, here we are, involved with the brand. It's one of the iconic audio brands, and we're happy to be involved. So the T820, the 820 is basically, as it called, 8 is 8-inch, 20 is a fixed angle of 20 degrees, so it's quite easy to remember the model name. Typically, we would see Taurus being used in an array. However, it can be used singly as a standalone cabinet as well, basically as a point source type loudspeaker. We see it typically going into venues that are a little bit more higher ceilings, like a theater, auditorium. We can fly them like this vertically. However, you can also put them, if the venue needs, into a horizontal cluster as well. If you're looking just inside, we've got two 1.25-inch drivers and an 8-inch low frequency. Typically, Martin Audio, it's kind of like the hallmark of Martin Audio. They tend to use a lot of multiple high-frequency drivers, smaller high-frequency drivers, rather than a larger single high-frequency driver in a cabinet.มาตินเนี่ยจริงๆคือมีมานานมากแล้วนะครับที่เคยได้ยินมานะครับแต่วันนี้พอเราได้มาสัมผัสตัวจริงแล้วก็แอบเสียดายว่าก่อนหน้านี้ทำไมไม่ในไทยไม่ค่อยนิยมนะครับเพราะว่าเสียงค่อนข้างดีมากเลยนะครับทอรัสน่าสนใจครับทอรัสคือเป็นได้ทั้งพอยซอสแล้วก็เป็นลายเล่รู้สึกว่าเขาจะเป็น3ทางมาอยู่ตรงกลางระหว่างพอยซอสกับลายเล่อะไรเงี้ยตัวเนี้ยค่อนข้างน่าสนใจด้วยร่วมวางลำโพงพวกนี้ได้หลายแบบใช่ตอบโจทย์ลูกค้ามากกว่าพวกงานทั้งอินดอร์และเอาท์ดอร์มีขนาดที่หลากหลายอะไรเงี้ยครับก็จริงๆแล้วมาตินก็น่าจะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงตอนนี้ทางวิชั่นก็มีให้ฟังมีให้ทดลองฟังก็ถ้าใครอยากสนใจก็มาลองฟังคุณภาพเสียงว่ามันคุ้มค่ากับราคาถ้าลูกค้าต้องการที่คุณภาพนะครับคุณภาพที่สูงเนี่ยผมแนะนำเลยว่ามาตินออดิโอเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับซึ่งเป็นแบรนด์อังกฤษนะครับที่อยู่ในวงการเครื่องเสียงเนี่ยมานานนะครับเรื่องคุณภาพเนี่ยไว้ใจได้แน่นอนนะครับมีตั้งแต่รุ่นมาตรฐานนะครับไปจนถึงรุ่น High Quality ก็คือรุ่นคุณภาพสูงสุดมีทั้งแบบตั้งแต่งาน Installation ไปจนถึงงานแลเล่ที่เป็นแบบว่า Professional งานใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับมีตอบโจทย์หมดเลย